Fórum Organizasaun Naun Governamentál Timor-Leste, FONGTIL, lansa livru Matadalan Auditoria Sosiál, kona-ba modelu envolvimentu komunidade ba programa auditoria sosiál. Lansamentu livru Matadalan Auditoriál Sosiál kona-ba modelu envolvimentu komunidade ba programa auditoriál sosiál, hala'o tersa-feira, loron 22, fulan Fevereiru, tinan 2022. Lansa livru Matadalan Auditoriál Sosiál, modelu envolvimentu komunidade ba programa auditoriál sosiál ne'e, hala'o iha salaun FONGTIL, Caicoli, Dili. Diretór Ezekutivu SASCAS, Filipe da Costa, fó parabéns ba ekipa timoroan ne'ebé mak prepara ona matadalan no implementa ho di'ak. Benefísiu husi servisu ne'e, hala'o auditoriál ho di'ak, rona diretamente komunidade sira-nia opiniaun kona-ba infraestrutura báziku no edukasaun, saúde. Liuhusi rede autoridade sosiál ne'e, bele elabora rekomendasaun sira hodi hato'o ba governu. Parabéns ba ekipa timoroan husi Kaderenas ne'ebé prepara matadalan ida-ne'e ho di'ak. I ha'u espera katak ita bele implementa servisu auditoria sosiál ne'e tuir matadalan ida-ne'e ho di'ak, hodi nune'e bele lori benefísiu ba komunidade. Benefísiu husi livru ne'e mak saida? Benefísiu husi livru ne'e mak sei gia ita oinsá halo servisu auditoria sosiál ho di'ak. Ita bele rona diretamente komunidade nia hanoin kona-ba karik sira-nia estrada mak la di'ak ka, sira-nia infraestrutura mak báziku mak la di'ak ka, edukasaun, saúde mak la di'ak. Sira liuhusi matadalan ne'e bele fasilita ona komunidade bele hato'o sira-nia hanoin sira-ne'e ba rede auditoria sosiál. I husi ne'e rede auditoria sosiál bele elabora rekomendasaun sira hodi hato'o ba governu. Entretantu, Vise-Prezidente Ezekutivu Komisaun of BTLEP, Gustavo da Cruz, informa, liuhusi matadalan ne'e hamutuk ho sosiedade sivíl, halo kontrolu ba implementasaun públiku no atividade iha planu asaun sira, hodi responde povu nia nesesidade bázika. Iha matadalan ida para komunidade hamutuk ho sosiedade sivíl sira bele halo kontrolu ba implementasaun polítika i atividade iha planu asaun sira husi governu nian hodi responde ba nesesidade povu nian. Atu nune'e fó hanoin nafatin ba governu katak iha sasán balu, iha setór saida de'it ne'ebé mak iha planu maibé implementasaun mak la tuir, entaun matadalan ida-ne'e atu bele gia ita-nia komunidade hamutuk ho sosiedade sivíl sira para bele halo monitorizasaun ho kontrolu ne'ebé di'ak ba iha implementasaun atividade sira-ne'e mak bolu naran auditoria sosiál. Autoridade sosiál hanesan meius ida atu fó hanoin ba governu kona-ba implementasaun no progresu sira. Reportajen Ana Rosária, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.